Donk, mwa, mo apel Joëlle Buckland, mo maman de trwa zanfan, mo abit Curepipe. Stati isi dan Pret a Manze, se momem zerant. Donk, la, nou fer enn ti bonom de semin. Pandan 11 an, nou espere al pli lwin ankor. Be, Pret a Manze, se enn baz manze. Donk, li dan Larkad Karimjee. Donk, bann ti pwin reper, kan get MCB, nou anfas avek Collège Royal. Lakwizinn, deza, se enn pasion. Mo'nn koumans depi lekol, donk sa fer plis ki 25 an ki mo dan larestorasion. Mo ti ena enn restoran dan MTC, Mauritius Turf Club, me se te touzour bann travay ki periodik. Donk, se pou sa ki nou koumans lans Pret a Manze. Donk, la, sa fer 11 an, nou travers boukou eprev, kom Covid, kan nou ti bizin ferme, ti ena renovasion di batiman, me nou tenir bon. Vwala, nou ankor la e nou kontigne, kwa. Bon, nou meni, se ase sinp, bann ti pla ki Morisien bien kontan manze, ki ase rapid, ki abordab, ki afordab osi. Donk, nou fer minn bwi, minn fri, ri fri, bol ranverse, minn ranverse. Epi, depi, alon dir, 7 mwa, nou koumans lans nou dan boulet, bann boulet vaper, avek so ti bouyon deryer. Donk, epi, mari top. Seki mo kapav konsey zot kom meni, nou ena nou minn bwi ranverse, ki boukou dimoun pa kone, ki nou vinn eksperyans li isi, e dimoun gagn boukou bon feedback. Seki nou propoze, nou propoz poule, bef, bann pla vezetarien. Nou ena minn fri spesial avek krevet. Bon, e apre, ena defwa, zis koumadir, ou kone, bann la dir, ou bizin kas routinn enn ti kout, koumadir. Kan nou kas routinn, nou fer enn ti, pa enn ti sote bef, avek nou met tofu ladan, ek so ti piman kari, nou aranz li bien kokas. Apre, defwa, nou fer nou sote a nou fason a nou, nou sote ourit, bien poze lor lasiet trankil, nou manze tak, tak. Nou fer meni a anporte, ou kapav pran meni lakaz, si ou finn travay fatige, ou anvi pran, pa anvi kwi, ou kapav pase, ou pran zafer. Alor, ou kapav kontakte nou lor nou nimero telefonn, 54 53 16 16. Donk, la, mwa, mo pou reponn ou, enn ti lavwa dous, mo pou reponn ou, wi. Me le rev ki mo ti anvi, se vreman agrandi le restoran e propoz bann meyer pla, parski mo pa konn fer zis minn bwi. Mwa, mo spesialite, se bien lakwizinn kreol. Mo kontan fer bann kwizinn italienn osi. Mo panse, avek volonte, lamour ki mo mete dan le travay, mo pou reisi. Lerla zot vinn gout mo bann ti pla, lerla zot dir. Apre, bon, ler ouvertir, setadir nou ouver, nou vinn gramatin, tou nou bann preparasion, mizanplas, nou fer toulezour lematin. Donk, nou koumans servi apartir 11h30 e nou terminn le servis a 3h. Donk, nou fer zis dezene. Donk, konze piblik, si se enn samdi, on est ouvert. Sinon, la, tou konze piblik, nou ferme. Du plus profond de mon cœur, mo dir mersi a sa enn dimoun ki'nn dir enn lot dimoun, sa lot dimoun ki'nn dir enn lot dimoun, enn lot dimoun ki ena enn ti baz manze dan Curepipe, mari serye. Donk, mo dir zot mersi boukou pou zot soutien, zot sipor. Mo kontan zot apresie seki mo pe done, parski mo konsian ki enn repa zordi, li reprezant boukou. Pou mwa, se enn repa. Ena dimoun, koumadir, li pena le mwayin, li anvi fer so mami plezir, enn zour vinn kot mwa manze, me mo konpran, mo konsian de sa moman presie la. Zot inn swazir mwa, zot ankor avek mwa e zot pou res avek mwa toultan. E mintnan, mo pou dir enn gran mersi a Blink ki finn donn mwa sa loportinite la pou koz avek zot, ek le servis ki Blink pe ofer mwa ek zot, li pe fasilit nou tranzision. Donk, avan ti fer ti kas al labank, revini, mintnan Blink soup net. Donk, mersi a Blink boukou e mersi a zot tou pou zot konfians. Vinn goute, vinn gete, vinn apresie nou bann pla. Donk, vwala, mo dir a zot a biento.